around me, see the sweet love. Stuck in the dark with you, my flashlight. You getting me to the night. Mana sih kepada studio lah, mana studio day, mana way studio band. Kamu ngapain? Aku lagi ngikutin orang yang lagi viral. Siapa sih? Namanya Nur Afifah. Siapa dia itu sih? Itu ibu-ibu yang serba bisa. Dia lagi viral, guys. Viral apanya? Kamu mau lihat? Ini video. Look around me, see the sweet love. Stuck in the dark with you, my flashlight. You getting me to the night. Can't stop my heart when you shine it in my eyes. Scared like you're the sweet life. I'm stuck in the dark with you, my flashlight. You getting me to the night. You got me, can't stop my heart when you're shining in my eyes. Can't lie, you're the sweet life. I'm stuck in your dark with your flashlight. You got me too. Cara untuk melihatnya, buka aja aplikasi TikTok di HP kamu. Cari bibir tebal 95. Nah, ini akun TikToknya teman-teman. Video yang viral yang penontonnya 400.000 ya. Nur Afifah langsung dapat DM dari Ketawa Itu Berkah Trans TV. Dia pun langsung di WA oleh tim kreatif Trans TV. Nantikan live Nur Afifah ya.